Дьокуускайга булт малын-салын атылыыр Охотный двор маҕаһыын икки аадырыһынан үлэлиир. Дежнев уулуссатын биэнсэтэтигэр уонна Чернецкий уулусса 35-игэр. Бүгүн биһиги устар бөлөхпүт Дежнев уулуссатын биэнсэтэтигэр баран үлэни-хамнаһы билистэ. Манна 400 квадратный метр иэннээх киэҥ-куоҥ, үс тус-туһунан саалаҕа киһи хараҕа халтарыйар булт тэрилин эгэлгэтэ тэлгэммит. Маҥнай биһиги эконом-саалаҕа киирдибит. Таҥас сапараһа манна баар эбит. Таҥастарбыт балтараа тыһыынчаттан хаалаллар көстүүмнэр, сайыҥҥы таҥастар. Уонна таҥас эрэ буолбакка атах таҥастар эмиэ бааллар. Балыксыттарга туттар маллар эмиэ бааллар. Походный туохха иһиттэр, хомустар бааллар, тыылар бааллар. Бу маннык камуфлированный тыы Саха сиригэр бастаан кэллэ бу быйыл. Маннык тыыны лидер компания Санкт-Петербург оҥорон таһаарда быйыл саҥа. Ону бу биһи охотный дворга хаҥа кэллилэр. Бу Саха сиригэр аан бастаан манна кэллэ. Оннуттан этиэм этэ, биһи айылҕабытыгар сөп түбэһэр туохтаах камуфлированный бу камуфляж өҥнөөх. Булчуттар бэйэлэрэ да билэллэр. Уопсайынан маннык тыынан айылҕа киһи бэйэтэ айылҕаны кытта сылдьар киһи уже чувствуйда. Маннык тыы биир миэстэлээх, икки миэстэлээх мотор олордор кэллилэр. Күндү булчуттар, айылҕа анньааччылар эконом отделга кэлэн удамыр сыанаҕа атыылаһын кэтэһэбит. Онтон булт рыногар тахсыбыт саҥа табаар көрүҥэ премиум саалаҕа тураллар. Таҥастарбыт харсыбытын устунан премиум отделга биһи түһэрдибит һынабытын. Билигин бу сотору кэминэн интернет маҕаһыын арыллаары турар. Инньэ гына биһи ыһыналарбытын барытын тэннээн өссө өссө чэпчэки оҥордубут. Плюс быыбарбыт өлбөх биһиэхэ. Холобур, бу кэллилэр тритоннар, новотекстар, хацманнар, бу маннык маскировочнай сеткалар, бу тритон хаҥа камыш таҥаһа кэлэн турар. Клиеннарбытын, посетителлэрбитин ыҥырабыт, кэлин биһи маҕаһыыммытыгар сылдьын, малла-халла ылынан баран биһи кэпсээн-ипсээн барытын көмөлөһөн биэриэхпит. Сааскы кус чугаһаан кэлбит дьон билигин эксклюзив саалаҕа киирэр. Дьэ манна баар, куһу хааһы ыҥырар, тардыылаах талбыт мончуук арааһа. Олору. Бу российскай фирма мончуктара Томскай куорат вот оҥорор. Онно бу холобура краската деген туох антибликовай краска күҥҥэ калабачыйбат. Бу төбөтүн туллар эбит. Бу төбөтө туллар, онно маннык холобура транспортировкатыгар манна уган миһа. Онно бу буржуйбатын баайар туохтаах. Онно халапааҥҥа оламмаан холобура элбэх тугу чэпчэки ыйааһынайын. Миха очуна ханнык туттар эде анааты. Бу Монньоҕон. Монньоҕонтон онно бу умсаахтар уонну устуканы бератта. Уонну устуканы ылаҕыт А бу мальчиктаргытын аалым. Реколар бу дискотная карта биэрэбит, эһиэхэ уон бырыһаннаах, аны сатыылаһаргытыгар уон бырыһан уже скидканан последующая покупка туттаҕыт аны сатыылаһаргытыгар. Бул диэн муннукка таабыт ханнык баҕарар эр киһи баҕарбыт баҕата аан дойдуга аатырбыт Ремингтон уонна Ситка диэн икки Эмиэрикэ фирмэлэрин таҥаһа буолар. Ремингтон фирмата буллаҕына обычный көстүүмнэр, обычный российскай фирмалар курдук сыанатыгар гынан американскай технологиянан диэн. Ситка диэн именно Америка университетыгар барыта оҥоһуллубут, тестаммыт, хаачыстыба хайдах буолуохтааҕын, үөрэтэл кыыл хараҕа хайдах көрөрүн, чычаах харахтара, көтөрдөр харахтара хайдах көрөллөрүн, камуфляж именно хайдах чугаһатыан сөбүй диэн оннук үөрэтиллибит тыалга ардахха, ууга-хаарга тэпсэ сылдьарга анаммыт көстүүмнэр уонна комфорт диэн комфорт диэн. Здраволору. Здраво. Координата. Ситкеден бу фирма американский бренд. Мен истен билебин бу кана. Отон бу билин сааскы куска. Бу ровно хааскы куска кэтиллэр туга өҥө. Оптифейт waterfall диэн. Туга ардах тыал хотуппат. Утеплителя ким диэн? Примолов диэн. Мусинит бу курдук характеристикалаах, только Маны спокойно ону хайдах баар оннук тутуоххун сөп, оннук тутуоххун сөп, суйтарыаххын сөп. Бу материала ардах ардах тыл ыйын хоторда. Ардах тыл хоппот. Кортекс мембраналаах. Иһиттэн таатан тугу да киллэрбэт, уонна иһиттэн тыына сылдьар. Мен бу именно бу сааскы куска от жөнер майгыната Бу ровно туохха кус куска кэтиллэр туга эҥэ. Маны кус 30 метртэн эйин көрбөт болар уже. Ээ дьэ. Кэтэн көрөҕүн да? Идеалист чипчики бай бити. Аа, чэпчэки. Хамсанарга ин баара хуа биллибэт. Ол серкиле о онно ба. Как раз бейсболка да бар. Манна бараммын чэй хатаарыа кэтэһэн. Тотун бүгүҥҥү күнүм бэккэ табылынна диэхпин баҕарабын. Бэйэм холура бу таҥаһылыппын баҕарбытым ыраатта. Мин постоянно дьон бумаҕаҥҥа. Онуттан сөбүлээн бу оннук материаллаах бу үчүгэй аныгылыы тугу таҥаһы ылынным бастакыбын. Онто холура эрдэ тиннар табаарыстарым кэтэллэ танналлар этэ. Аны ыйыттахпына Москваттан ылабыт, Новосибирскайтан ылабыт дииллэр. Онуттан мен булан холура бу бу манна бу Дьокуускай куоракка хахайрия маннык бу дистрибьютор сетка маҕаһыын дистрибьютор арыллыбытыгар онтон үөрдүм. Холура тааты хаамай үчүгэй диэн манна бэйэн кэлэҥҥин талан ыллар Холура аны хыныта ула интернети кытары тэҥэбит. Тэҥнээн көрбүппүт. Оны улаан интернетке баар размера сыа булуу хайа инньэммит. Маны кэлэммин таннан көрдүм бу бэйэм размербын буллум холобура. Онон туга эбит. Отон сан уоттар үчүгдүк хаялтар хагалаатылар. Обслуживаниелара да үчүгэй, дьиэлэрэ уоттара да үчүгэй. Онтон өссө да дальше дьахпыт. Бу курдук Охотный двор маҕаһыын хас биирдии тылаһааччытыгар улахан болҕомто уурар. Булт бастыҥ хаачыстыбалаах малын-салын Охотный двор маҕаһыынтан ылыныҥ, байанайдаах буолуҥ.